Бырааһынньыгынан аан дойду дьахталларын күнүнэн ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Бу курдук Элгээбит нэһилиэгин түмсүүлэрэ мэлдьи түмсэн, бу Элгээбит нэһилиэгин сайдарын туһугар бэйэбит өйбүтүн, санаабытын, сатабылбытын, туох баар толкуйбутун эмиэ барытын туһулуур курдук бу курдук дьэ түмсүөххэйиҥ диэн тураммыт бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэллилэр биһиги элгээбит иис-уус уран уонна ситии түмсүүлэрэ уонна биһиги нэһилиэкпит депутаттара уонна ону тэҥэ дьэ бу Элгээбит нэһилиэгин ыччатын бу дьиэ кэргэнин Аналарын, өйдөрүн, билиилэрин уура сылдьар бу Матери России Элгээйдээҕи түмсүү. Онон тылы биэрэбит биһиги нэһилиэкпит түмсүүтүн салайааччытыгар Матери России түмсүү салайааччытыгар Оксана Митрофановнаҕа. Дьэ кини бэйэтин санаатын уонна Ылбытын уонна бу хэмэй подарок туттарыахпытын баҕарабыт һэ. Эҕэрдэ хоругу ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээтим. Элгээйибит нэһилиэгин биир талба талааннаах, олоххо үлэҕэ көхтөөх, саҥа көрүүлээх элбэх оҕо күн Команда буолаллар. Уһуннарынан уһуннарын ааттыыллар.